Sakantikon ia A·chikko koboro rimchaksoa, da·alni koborrangko joljol parakatna. West Garo Hills Dalu Sima Ari jolo BSF saksako mongma kal·ake siata. West Garo Hills a·jani Dalu aro Bangladeshni Sima Ari jolni Chanda Bui songo Bristibar pringni 6:30 bajimangna skang Sima Ariko winenggipa sipairangko nirokna ong·katangani somoio BSF-ni Sub Inspector saksako mongma kal·ake so·otako man·aha. Sianggipa sipai 100 BN BSF dolni Rajbir Singh ong·a. Ia a·sel ong·aniara mongmarang Rangsanburing ringtuaoni ong·kate chadrape ga·romrome so·otaha ine parakataha. Sianggipa sipaira Garo Hills-ona Haryana a·dokoni adita somairangna watatako man·gipa ong·achim. Ian gnigipa changna mongma kal·akanichi BSF sipaini janggiko gimatani ong·enga. Jeon skanggipao South Garo Hills-oba saksa BSF-ba mongma kal·akanichi janggiko gimataha. Ian mongmarangni cha·ani ringanina brange India aro Bangladeshni Sima Ari jolo rike galani a·sel obostarango chagronge manderangni janggiko gimatona sokrongenga. Gambegre by-election-na candidate seokani bidingo NPP-ni dilgiparang CM-ko gronga. Gambegre constituency-ni by-election-o susana gita candidate-ko seokani bidingo Budbar attamo NPP-ni adita dilgiparang Chief Minister Conrad Sangmako gronge chanchirimangaha. Koborrangko man·soani gitade Chief Minister-ni jikgipa Mehtapchan D Sangmana party ticket-ko on·anggen ine uina man·aha. Ia tom·anio re·baenggipa Gambegre election-o ku·cholsan ong·e kam ka·e NPP dolko cheatna chanchirimanirangkoba dakangaha. Gambegre constituency-o Turani gital MP Saleng Sangma changbrina kingking MLA ong·e kamrangko ka·angaha. Andake ong·engon ia chango dingtang dingtang political-rangni gisepo bildinggrike susaniko nikangna ka·dongsoenga. Jatni daka rikaniko am·sandina aro ripingna Chief Minister's Research Grant-ko a·bachenge on·a. Chief Minister Conrad K Sangma, dingtangmancha Art and Culture Minister Par Lyngdoh aro gipin officer-rangni dongpanio Chief Minister's Research Grant, CMRG-ko a·bachengatna oprake on·angaha. CMRG-ko Meghalaya a·dokni Department of Arts and Culture-ni gita jatni daka rikani bidingo nambate am·sandikon dakna a·bachengataha. CMRG-ko ra·baani miksonganiara a·dokko rikna nanggnigipa a·bao jekai Art and Culture-ni gita Meghalaya a·dokni jatgittamni daka rikani a·achia, ku·sik aro ma·chongrangni bidingo nambate uima·sina am·sandie uko lekka ki·taprango serakkie dona gita ong·a. Ian a·dokni bang·a tangdoatani kamrango gisik nga·ningbite am·sandianiko poraia skianio dakgiparangna dakchakaniko on·gen ine Conrad Sangma aganangaha. Gisiko nanggipa chadamberang www.cmrcmmeghalaya.org website-o dorgastoko galatna man·gen aro 3,00,000 mang tangka paisarangona kingking dakchakaniko man·na amgen. Ia CMRG-o dorgastoko gale seokako man·na gita aro dakna nanggni kamrangko sorkari uiatangaha. Jean, jemangan ia research-o ba am·sandianio bakko ra·na gisik nanggiparang komibioba bachelor's degree-ona poraigiparang ong·na nanggen. Jean State University ba Central University-ni on·gimin UGC niamrango pangchakna nanggen. UGC Act-ni 2F aro 12B niamni ning·o register ka·gimin institute, organization aro apsan daken register ong·gipa society-rang dorgastoko galna man·gen. Indiba research project-na dilna seokgipa project director-ko janapna nangskagen. Ia project-na galna sikgiparang Government of Meghalaya, Department of Arts and Culture-ni website-o nape galna gita man·gen. Dorgastoko galaniko English ku·sikchi mangmangsan online gita gapatna man·gen. Saksa dorgastoko galgipa ge·sa research proposal-na bate galsena man·jawa. CMRG-ni committee member-rang dorgastoko galgiparangko seokanggen aro seoka man·giparang Shillong-ona personal interview-na okamako man·gen. Shillong-oni a·palo donggiparangna a·dok sorkarini gita mamung dake TA DA on·aniko dakjawa. Ia project-ko jachipchangna matchot atchina somaiko tik ka·e donaha aro tangka gong 3,00,000-ko sorkarini gita chamatenga, jekon bak dake changgittam gamaniko dakangna tik ka·angaha. On·gimin somoio ia project-ko matchotatna man·jagenchimode, chu·gimik tangka chamatgiminko gampilna gita nanggen indiba uiataniko on·angaha. Ka·tongo a·kol donggipa bi·sarangna koros nanggija porikka ra·ani camp-ko Turao ong·ata. Bristibar salni bako West Garo Hills a·jani DEIC Office, District Maternity and Child Hospital Turao bilsi 0-oni 8 ong·gipa bi·sarangna congenital heart disease, CHD ba ka·tongo a·kol donggipa bi·sarangna free screening camp-ko National Health Mission-ni ning·o donggipa RBSK District Early Intervention Center, DEIC, Health City Hospital Guwahati baksa nangrime ong·atangaha. Ia korosna anga gri porikka ra·aniona Garo Hills-ni dingtangtang a·jarangoni ma·aparang uamangni sae dongenggipa derangrangko rimbatokpaha. Mijalo porikkako ra·na re·bagiparang batanggimin chango adita songrango PHC-ona mobile health service-ni gita skul aro Anganwadi center-rangchi re·ange singsandianiko dake bimungrangko chimonge ra·anggiminrang ong·a. Ia porikkako ra·aniko salgnina ong·atangenga. Jeon mijal salni bako sak 36 bi·sarangko ma·aparang rimbaha. Maibaikasa ding·anirang bilongbegenchimode ua bi·sarangko Guwahatini Health City Hospital-ona rimange indin sane on·anggen ine kobor ra·chimgiparangna uiatangaha. Mejik saksako ka·sananggija dokgipa sakdok manderangko rima. West Garo Hills a·jani Dadenggre-o donggipa Damal A·sin Police Station-ni ning·o ga·akgipa Lower Teksrage songo mejik saksako ka·sananggija dokgipa sakdok manderangko West Garo Hills Police dolrang rimaha ine Deputy Commissioner Jagdish Chellani jinmano uiataha. Budbar attamchibara chadrapgiparangoni sakgni manderangko Lower Teksragre songonikon police dolrang rimeaha aro uamangoni kate donggiparangoni sakgittam manderangba Jengjal Police Station-ona re·bae an·tangtangko police-rangna bame on·eaha. Andake uamang sakdokoni saksa kate jokna jotton ka·beahaoba police dolrang gisik nange dondikpilgija am·sandanichi Budbar waljachini somoio uko rim·na man·aha. Uni ja·mano uamangko bichal ka·aniko dakna gita Turaona rimangaha. Budbar salon me·chik saksako ka·sananggija sakdok manderangni dokasatani ja·wilwatko nikna man·ahachim aro ia ja·wilwatni giproroani ja·mano Meghalaya State Commission for Women, MSCW-ni gita kakket bichalko ka·e on·na an·tangtangan jako ra·aha. Indake doka man·gipa me·chikko grongani ja·man uamang dakna nanggni kamrangkoba joljol ka·anggen. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.